Ateqarpunga Lis Lennert, Sisimiuninngaanneerpunga. Ataata qallunaajugooq. Taava anaanaga Qaqortormiuvoq. Taamaammat oqallulaartarpunga. 60-ikkunni tassa qallunaatuinnaanut oqaluttaarta uagut atuarfimmi qallunaat atuaqatigalugit taavalu angerlarsimaffitsinni aamma qallunaatuinnaq oqalulluta. Taamaammat aatsaat inersimasunngoraangat aatsaat ilikkanialerpara kalaallisut. Kisianni qallunaatut oqalukkusunngilanga. Qalipaasalerpunga tassa 2010-mi aatsaat misileqqaarpara Danmarkimi, Nuummi atuarlunga, ilinnut atuariartoqqillunga qaammatit qulit. Imminut piffissaqariataarlunga taamatut misilippara aatsaavissuaq. Taava ukiup ingerlanerani taamatut arriitsumik piffissaqaraangama qalipaaniartarpunga. Qanimut taava atortukka piniartarpakka soorlu siullermik jyskimi pisiarisarpakka pigisaramikkit atortussakka kisianni massakkut peqarunnaaramik imaattoq. Nuummiikkaangama kursuseriarlunga imaluunniit feriarlunga Nuummi pisisarpunga. Taava aamma Danmarkimiikkaangama aamma atortussanik iluat soorlu pensilit pisiarinerusarpakka Danmarkimi. Taavalu aamma internettikkut massakkut ukua angisuut qamisilikkusuttalerakkit angisuunik qalipaasalerlunga taava Danmarkimi piniartarpakka taakkua internettikkut. Rammissaalu. Qalipaasaqaartalerama mikisuaqqat atorpakka 10 gange 10 centimeter. 20 gange 20 centimeter taakkua. Taamatut misileqqaarpakka. Taava allerusaartillugit 60 gange 80 misilillattaarpakka aamma. Massakkut una angineq 1 meter sinnerpaa, 1 meter, taava aamma alla 1 meter sinnilaarlugu misilillattaarpakka massakkut. Nuannarisarpakka qalipassallugit pinngortitaminngaanniit, qanoq, takusakka, qanoq taava oqartarnerput. Naasunik qalipaasartorujussuuvunga, imaakkami napparsimmavimmi sulisuugama ukiut ima 34 sulisuuvunga napparsimmavimmi. Taava uninngavimmik sulisarama. Taava taakku piaartortut qamaterpassuit napparsimavimmiittut. Aasakkut soorlu qamaterpassuit uninngaguni taava pinngortitaq takusinnaanngilaa taamalu nuannertigisoq. Taava taamatut eqqarsalerpunga naasuni qalipaariarlugit taakkununnga tassami sanaanniarlugit nivinngagassatsinnut taakani. Taava taamatut naasut qalipaasalerpakka taava naasut, tassa tassami. Qanoq taasarna. Pinngortitanniittut maani. Kalaallit Nunaanninngaanneersut naasut qalipannerusarpakka, kisianni ilaanni tamaasa suli misilinngilakka. Taava taamatut sanareernigukkuanga angisuumik aamma napparsimavimmut naasortalik taavalu aamma pinngortitaq nasaassaa sermersuatut sanallugu tassami sermersuaqanngikkaluartoq maani kisianni aamma nuannarisorujussuugakku sermersuarnik qalipaassallunga eqqissimanartigaakka taakkua sermersuit soorlu qalipaamik ilaatikkaangakkit soorlu eqqissimanartorujussuusoq. Taanna aamma napparsimasut sanaagaat soorlu napparsimasuinnaanngilaq nuannarisarpat aamma ilaqutaasut isiginnaassallugit eqqissimanartorujussuugaat. Taava qanoq qalipaagaangama tassa naasuunerusaraluartoq massakkut aamma taakkuinnaannginnerussagamik assigiinngitsunik misilaartarpunga. Abstrakt misilaarpara kisianni suli amiatigivara qalipaaneq taamatut abstrakt. Kisianni qaqqalluaraangama sermissuarlu ilaannikkut abstraktitut sanasarpakka. Taava aamma kiinnarpaaliorniartarpunga ilaannikkut, nuannariinnarlugu aamma soorlu udtryk assigiinngitsut misilillugit pinnguaralugit. Taavalu aamma soorlu kalaallit affamik qallunaagaluarlunga oqartaraluarpunga immikkoortinik ajorlugit qallunaatut kalaallisut taakkua. Tassami tamaasa assigiittut kisianni qalipakkakka tamaasa Kalaallit Nunaanninngaanneertarput taamaammat ima kalaaliunneruvunga. Qalipanniaraangama aamma soorlu kammalaatikka imaluunniit ilaqutakka soorlu inuussioraangamik. Taava sanaanniartarpakka soorlu 50 utoqqasaanngorattarmi massakkut 50-iliisut, 60-iliisumik aamma sanaappara massakkut soorlu ataasinngorpat 60-iliissaaq kammalaatiga. Taakku sanaannerusarpakka. Taava inuttaanut tulluartunik soorlu misigisaqatigisarnikuusakka ilaatinniartarpakka. Soorlu kammalaatiga ataaseq pistooqatigiinnikuugatta Kangerlussuarmut. Taava pinngortitaa taanna pingaartinnikuusarput assi ataaseq taanna qalipannikuuara Kangerlussuarminngaanniit tamaanga pisulluta. Taava qatanngutiga aamma 55-iliisoq Nuummiittoq. Taanna palutsertarami. Taava sanaappara Sisimiut Qaqqaa taavalu Sermeeqqat qanoq taasarpaat isgåser. Taakkua soorlu terningitut sanavakka. Palutsertariarami. Tassa taamatut sananiartarpakka inuit. Soorlu kammalaatikka allat aamma sananikuuakka qimusseqatigisartarnikuugatta piniaqatigalugit, soorlu qimussit ilaatillugu, aqissit ilaatillugu, soorlu taamatut. Marluarlunga Taseralimmi ima udstillingeqarnikuuvunga takutitsillunga, marloriarlunga, siullermik kisimiillunga. Taava aappassaani inuit sisamaavugut takutitsilluta. Taava ataaseriarlunga aamma Grønlandsparkimi kulturnateqartoq aamma takutitsilaarnikuuvunga aamma ullut ataaseq marluk. Assut pilerissagaluarpara immaqa Nuummiluunniit arlaannik misilillugu takutitsilaarlunga ajornanngilaq naluara sumi qanoq iliortarnersut. Taava tassami sulisuuvunga napparsimavimmi, taava taanna aamma suliffiga nuannersorujussuuara. Aamma pikkunartorsiortarpugut, aamma nuannersorpassuusarput, taamaammat aamma qalipaagaama soorlu eqqissinartartorujussuuvoq, soorlu qalipaarujoorluni. Raatiumut tusarnaarujoorlunga maani qalipaarujoortarpunga. Eqqarsaatikka assigiinngitsut eqqarsaaterujoorlugit pisimasut ullormut. Erngutaqarpugut aamma maani 14-inut ukiulik. Innarluuteqarami. Taanna paarivarput aamma maani. Taanna inutorujussuugami. 14, tassami Down syndromeqarpoq aamma alla syndrom marluugamik syndromfejl taakkua. Taava 14 ukioqaraluarluni pissussaa immaqa pingasut sisamatut ukiulik pissuseqartarpoq. Ukioq manna apersortissaaq juunimi. Taava taanna tassami inutorujussuugami aatsaat tassa ilaannikkut qalipaaneq ajorpunga qaammatit marluk pingasut sisamat tassa soorlu ilaannikkut qalipaavataartarpunga, massakkut soorlu qalipaavataarpunga ullut tamangajaasa pissaqarfigilaarlugu aamma afspadseeqattaalaarama massakkut atorluarakku. Taama massakkut qalipaasaqattaartorujussuuvunga, kisianni ilaannikkut qaammaterpassuit qalipaaneq ajorpunga. Taava inspirationeqartarpunga soorlu suna qalipassanerlugu tassa nunatarput atortorujussuuara, soorlu timersortorujussuuvunga aamma, aamma taanna inutorujussuugannut soorlu arpanneq nuannarisorujussuuara. Ukiukkut sisoraatinik langrendimik arpattarpunga. Taava qangalili suupinerpoq, takissuup nuannarisarakkit. Soorlu pisunneq, soorlu 98-imi pisoqqaarpunga Sisimiuninngaanniit Kangerlussuarmut pisuppugut kammalaatikkalu marluk. Uialu. Tassa taamatut misileqqaarpara takisuunik ingerlaarlunga. Pinngortitaq atorluarlugu. Taava tullia aamma Arctic Circle Race-imi aamma ilaallattarnikuuvunga. Tassa takisuunik ilaallunga 160-imut sisamarinnguanik tallimariarnikuuara. Kingullerni 100 kilometer ilaaffigalugu. Taanna aamma sisoraatinik arpakkaangama kisimiillunga tassa, assut nuannarisarakku kisima aamma timersussallunga soorlu arpassallunga arpaqatissaqassallunga nuannarivallaanngilara soorlu stressernerusarakku uanga taamatut. Arriippallaarpunga imaanni, ja, sukkasuumik arpanneq ajorama uanga. Kisianni ingerlarujoortarpunga. Taamaammat iluarnerusarpara kisimiillunga aamma, sisoraatinik ingerlagaangama aamma ingerlarujoortarpunga nammineq. Kisianni massakkut ukiut kingulliit tallimat. Taamalu træneriutaa massakkut nunat allanut misilillattaarpunga, uangaana nunat allanut feriarpallaarnikuunngitsunga aatsaat ukiut kingulliit aatsaat misilittalerpakka. Taava arparusuummerama New Yorkimi marathonerniarlunga tassa qanoq. Ilassarsiorpunga taamatut. Taava suleqatiga ilagivaanga. Kammassuara Nukannguaq ilagivaanga. Taava New Yorkimi arpariarpugut. Takornarniartuutaa Canadamullu alakkarterlugu. Tassa taamatut aallartippugut ukiup tulliani aamma Berlinimut aamma marathoneriarpugut marluulluta. Takorniarlugulu aamma Berlin. Tassa ukiut kingulliit tassa New York, taavalu Berlinilu Londonilu halvmarathonerpugut tassani. Taavalu aamma siorna Spaniami pisuppugut, taanna taasartagaa Caminoen, Santiagomut misilipparput aamma taanna. Assigiinngitsunik taava taamatut ukioq naallugu trænerujoorluni nalunagu takisuumik soorlu marathoneriartussaalluta taava pinngitsoornak trænertartussaagatta taava taamatut imminnut naggataatigut akalerneqartussaalluta taamatut aallalaarluni iluartorujussuuvoq. Kaammattornartorujussuuvoq inuk allanut. Taamatut ukioqaleraluarluni 60-iliisussaavunga ukioq manna. Taava taamatut timi atorusaarlugu annertuunngikkaluartoq. Taava massakkut corona pillugu allanngitsuussaagut, aamma ukioq manna aamma Arctic Circle-iussaqanngilaq, taamatut ukioq manna, taamalu pilerikkaluarlunga ilaaqqinnissamut. Tassa aappaagu misileqqissaaq ajunngikkutta. Qangali aamma pilerisara aamma qangali ukiorpassuit sooq pinerpoq. Kinami, taanna Kinami uani assut misilikkusuttaraluarakku marathonerfigalugu takussavara. Massakkut ersigilerpara corona pillugu. Iluatsissanerpoq. Taava aamma pilerigavara aamma Kujataani, Kujataani taanna, Erik Jaften Lykkemik ateqarunarpoq. Arpanneq taanna assut pilerigaluarpara aamma. Qanoq qalipaasalerama 2010 tassa arriitsuararsuarmik qalipaasarpunga. Tassami misileqqaarpara takutissinnaavara Tassa imminut nammineq ilinniarterusaarpunga, atuarnikuunngilanga aamma kursusernikuunngilanga, misileqattaarlunga iluatsikkiartortarpakka soorlu qalleqattaarlunga allanngorteqattaarlugit. Soorlu una takutilaarsinnaavara, qanoq. Maanga takutissanerpara una, 2010-imi ila qanoq, naasut eqqarsaativakka aamma taamanikkut kisianni qanoq ineriartorsinnaanersoq inuit aamma takutiinnarniarlugit ila uku qalipaaqqaarpakka taava naasut aakkua allat ineriartorlugit tassami pikkuartikkiartorpunga, malunnarpoq. Taavalu aamma soorlu, qanoq taasarnerpaa dybde, soorlu qalipaallunga angineertoortarlugu tunuaniittut. Taava massakkut qalipaat una angisoorsuaq qaliparpara ukiut marluk missaanni. Kangerlussuarmiittarama ilaanni suliartorlunga. Taava Kangerlussuarmiikkaangama kisimiittarama, tassami ilaqutaqarnanga imminut isumagisussaallunga tassa taamatut aamma imminut piffissaqalerlunga qalipaanerusarpunga aamma Kangerlussuaq. Aamma nuannarissorujussuaq nunatta pikkunarluni sermersuaq. Taavalu tassa naasoqalaarpoq taakkua aliangersimasut tassa siuaqartorujussuugami. Pikkunarlunilu assut nunatta taqqanna. Taamaammat aamma nuannarissorujussuaq taqqamaninngaanniit qalipaasallunga. Taamaammat una angisoorsuaq qalipannikuuara, allanngorteqattaartorujussuullugu iluatsikkiartorunarpara tassa ukiut marluk sinnerlugu isigerujoortarakku ikani issiallugu nerilluta isigerujoortarakku taanna imminut soorlu kritiskiusorujussuullunga taava allanngorteqattaarlunga taamatut iluatsikkiartorunarpoq. Taava soorlu naasut qalleqattaarlugu taava iluatsikkiartortarpara aamma qalipaatit pinnguaralugit, nuannivittarpoq. Soorlu aamma qalipagaangama imaluunniit arpallunga aamma inuunerput soorlu nuannersorpassuaqaraluarluni aamma nuanniitsorpassuaqartarami ila. Taakkua aamma inisserujoortarpakka. Soorlu qalipagaangama imaluunniit arpakkaangama kisimiillunga tamakku inisserujoortarpakka. Qalipaarujoorlunga aamma radio tusarnaartartorujussuuara maani. Nuannivittarpoq radio tusarnaarujoorlugu. Ilaannikkut fjernsyni pivallaalaartarakku unnukkut fjernsynerpallaalaarlunga. Taava eqqarsaatigaara massakkut atorluarniarlunga qalipaalaarlunga taamatut. Taava imminut pinngitsalilaarluni iluartarpoq taamatut naammassiniaqaraanni ila angisuumik aamma pinngitsoornani pinngitsalilaarluni aamma qalipaasarpunga ila nammineq naammassinnaajoramik. Tassa kikkulluunniit tassa qalipaasinnaapput ilikkarusaarlugit soqutigisat qalipallugu. Taamaammat. Kikkulluunniit aallartissinnaapput. Taava træneqattaarlutik qalipaasaqattaarlutik iluatsikkiartorlugit. Tassa qalipaat una ingerlaterujussavara. Qujanarsuaq peqatigisinnaagassiga. Ajunngikkisi.